Hepinize Hindistan'ın kaotik şehri Varanasi'den selamlar. Günaydın. 3 haftalık Hindistan gezimiz bugün bitiyor. Son günümüz. Bugün de Varanasi sokaklarını gezeceğiz. Belki biraz sokak yemeklerini gösteririz. Evet. Belki yine o ölü yakılan yerlere gideriz, bilmiyoruz. Spontane bir gün olacak. Yine tuk-tukla güne başladık. Otelimizden o hareketli olan bölgeye gidiş bir 15-20 dakika sürüyor. Tuk-tuk sadece $1. Şeker kamışının suyunu çıkartıyor. Daha önce içtiğim çok ağır bir içecek, sevmemiştim. Şimdi tuk tuk bir yere kadar getirebiliyor. Bir yerden sonra geçmeleri yasak. Yürüyerek Ganj Nehri'ne kadar gitmeniz gerekiyor. O da bir 15-20 dakika sürebiliyor. Şimdi akşamları bu nehre giden yol inanılmaz kalabalık, kaotik oluyor. Şu an öğle vakti, Varanasi'nin en sakin olduğu zaman. Şimdi bu şehir ölüm tanrısı Shiva'nın şehri. İnsanlar ölmek için buraya geliyor. Bir önceki videomuzu izlediyseniz ölülerin nasıl yakıldığını, o ritüelleri göstermiştik. Varanasi yani Hindular için çok önemli bir şehir. Buradaki Ganj Nehri'ni tanrıça olarak görüyorlar. Bu korna sesi çok normal. Hindistan'da her yerde böyle. Ki burası şu an araç trafiğine kapalı. Sokak yemeği olmazsa olmaz. Biz de gezimiz boyunca birkaç kere yedik. Özellikle de kızartma tarzı şeyler. Kızartma konusunda çok iyiler. Ve şaşılacak şekilde yağ kokmuyor. Ya biz hep düzgün yerlerde yedik, ondan bize öyle geldi. Burada çok uzun bir kuyruk var. Bu ne kuyruğuymuş, bunu bir öğrenelim. İleride bir altın tapınak varmış. Onun kuyruğu. Ama hani bu beklemeyle sıra gelecek gibi görünmüyor. Yani şehrin en sakin zamanındayız, öyle düşünün. Bakın bu da başka bir tapınağın sırası. Şu an hava 38 derece. Dün 40 dereceyi görmüştük. Yani bu tapınağa giriş için bekliyor o kadar insan.
Ölülerin üstünü bu gibi çiçeklerle süslüyorlar. Yine dünkü videodan bahsedeceğim. Ölüler yakılırken orada inekler de oluyor. İneklerin gelme sebebi bu taze çiçekleri yemek için. Şehrin hep böyle neredeyse her köşe başında bu tarz küçük ibadet noktaları var. Büyük tapınaklara girmeniz için sıra beklemeniz gerekiyor. Ama hani öyle 5-10 dakika değil, çok uzun sıralar. Bir ara sokağa girdik. Bakın yani iki insan zaten yan yana zor geçiyor. Bir de buradan motorlar geliyor. Buralarda yine hep küçük butikler var. Yani o kadar çok ara sokak var ki labirent gibi. इधर मार्केट देखना है होलसेल देखना है सारी Ya Varanasi'ye gelirseniz bu nehre yakın yerlerden otel tutmanızı ben önermem. Hep bir keşmekeş. Buraya valizle gelmek zaten ayrı dert. Yani buranın bittiği yerden sonra o merkeze çok yakın yerdeki otellerden tutmanızı öneririz. Ki bizim kaldığımız otel çok iyiydi. Biz çok memnun kaldık. Sugar Star Inn. Olur ya, gelirseniz aklınızda olsun. Şimdi şunlar küçük içi boş hamur işi. İçlerini namaste. İçlerini bunlardan istediğinizde doldurup yiyorsunuz. Turkey. Namaste. Hemen nerelisin diye soruyorlar ve Türkiye'yi hepsi biliyor. Hani daha bilmeyenine denk gelmedik. Ve çok mutlu oluyorlar Ve Türkiye'yi evet, duyunca. iyi biliyorlar. Yani bize karşı hiçbir olumsuz, negatif bir şey görmedik. Zaten tarihlerinde Türklük çok var. Yapılan bu gezimizde gittiğimiz saraylar, kaleler, yani hep çoğunda Türklerin izini görüyorsunuz. Onlar da biliyorlar. Demek tarihi iyi öğretmişler. Vallahi bir sürü şey koyuyor içine. Şimdi tek tek sormuyorum. Ha, üstüne de onu atacak. Oh! Bakın mücevherci yine var. Tabii Hindistan'dasınız. Altın, mücevher olmazsa olmaz. Buraların en yani hani ücra köşede diyebileceğimiz şehirlerine de gittik. Jaisalmer gibi. Orada bile her yerde mücevherci var. Çok seviyorlar. Ve kadınlar hep çok süslü. Evet. Yani taktıkları şey tamam değerli bir taş, materyal değil ama çok süslüler. Yani Türkiye'ye dönüyoruz ya bugün. Şu korna sesinden kurtulacağız. Bu 20 gündür çektiğimizi anlatmamız mümkün değil. Yani buraya gelmeden, bunu yaşamadan bunu anlamanız mümkün değil. Tabii ülkede yaklaşık 1,5 milyar insan yaşıyor. 300 milyon Müslüman olduğu tahmin ediliyor. Kesin söyleyemiyorum çünkü bu rakamları kesin öğrenmek pek olası değil.
Ve yine bir 300-400 milyon insanın sadece sokakta yaşadığı da tahmin ediliyor. Böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Tatlı hiç yemedik. Belki keşke yeseydiniz diyenleriniz vardır ama hiç riske atmadık. Biz 20 gündür iyi kötü hep yerel yemekleri yiyoruz ve mideyi hiç bozmadık. Buralardan inekler de geçiyor. Onun için sokaklar maalesef inek pisliğiyle dolu. Yürürken dikkat etmeniz gerekiyor. Namaste. His country? Turkey. Türkiye. Your name? Mehmet. Mehmet. Like Muhammed. Your name? Pat. He? Surya Kumar. Suri Pınar. Nice to meet you. Nice to meet. Yani şu şekilde oturmaya çok alışmışlar. Dükkanlar da hep böyle. Yani siz yolda yürüyorsunuz ya, adam şuraya oturuyor mesela, size oradan bir şey satıyor. Bakın hemen burada olduğu gibi ve amcanın oturuşu da böyle herkesin yapabileceği bir oturuş değil. Rita ablamız sütlü çay yapıyor. 45 yaşındaymış. Bakın alnının ortasında bir kırmızı boya var ya, onun birkaç sebebi var. Biri nazardan korusun diye, insanlar bakarken göz göze gelmesin, kırmızı noktaya baksın diye. Hem dini inancından ötürü. Üçüncü sebep de Evli olan kadınlar. Evet. Evlilerde evli olduğunu da gösteriyor. Namaste, thank you. Yani böyle çayları biz içiyoruz ama ne derseniz deyin, biz alışmışız siyah çaya, bizim oraların çayına. Hiçbiri yani oranın yerini tutmuyor. Bir tomurcuklu bir çay yapacaksın akşam yemekten sonra, yanında bir de baklava, dondurmalı. yani bir de dondurmalı da olabilir, evet. Artık dönüyoruz ülkemize, inşallah yapabileceğiz bunları. Döndüğümüz günün menüsü belli oldu. Evet. Bakın herkes böyle oturuyor. Namaste. Bir berber. Ya Varanasi inanılmaz kalabalık bir şehir ama bizim anladığımız, buraya yani Hindistan'ın farklı şehirlerinden yani yüzlerce, binlerce yerli turist geliyor. Çünkü kutsal bir şehir. Bu kadar sokak hayvanının olmasının sebebi hayvanlara çok iyi bakıyorlar. Yani onları besliyorlar. İnek de olur, maymun da olur, köpek de olur. Yemek artıklarını bu kenarlara bırakıyorlar. Hayvanlar da oradan besleniyor. Sütten çok fazla şey yapıyorlar. Yani ayrandan tatlı da yapıyorlar. Yoğurt yemeklerde genelde geliyor. Bu meşhur lassi böyle yoğurt ayranımsı bir şey. Üstünde kaymağı da oluyor. Yani bu riskli diye biz hiç denemedik ama aslında deneyebilirdik. Yani sütlü şey, başına her şey gelebilir. Mesela o kaplar tek kullanımlık oluyor. Bazen görüyoruz, yedikten sonra yere atıp kırıyorlar. Hava çok sıcak ama tabii ara sokaklara güneş gelmediği için böyle biraz daha rahat gezebiliyoruz. Bakın bayağı orada
yemek bırakmışlar. Şimdi bakın ablamız sokağı temizliyor. Etraf kirli görünüyor yani, şimdi bunu görüyorsunuz zaten, bir şey dememize gerek yok. Biz aynı bu şekilde Jaisalmer şehrinde sokakları gezerken bir abla bizi eve davet etti. Sokaklar aynı böyle kirliydi ama evin içini görünce inanamadık temizliğine. Jaisalmer videomuzda onu da detaylı gösterdik. Şimdi buralardan işte böyle yürüye yürüye Ganj Nehri'ne çıkacağız. Ölüleri de Ganj Nehri'nde yıkamak, sonra da yakmak için yine bu sokaklardan taşıyorlar. Hani belki bize de denk gelebilir. Evet. Karşıda Ganj Nehri. Şimdi şu sol tarafta bir tane ölü var. Ama tabii onu çekmek olmaz. Belki de öyle. Yani burası belki de ölü evi olabilir. Soldakiler yakınları. Şu sarı turuncu çiçeklerin altında bir ölü yatıyor. Ama hani böyle gidip de videosunu çekmek saygısızlık olur diye gitmedik. Şimdi nehir kenarında bir otelin kafesine oturduk. Zannetmeyin ki nehir kenarı hep böyle. Dün komple bu nehri gezdik. Bir tane bile böyle bir yer görmedik. Bugün şansımıza biraz daha ileriden başladık gezmeye ve bu kafeyi bulduk. Hindistan'a geldiğinizde kapalı su olarak Bisleri'yi tercih edebilirsiniz. Lezzetli, güzel, güvenilir. Bunun sodası da var, maden suyu gibi. Biz genelde bundan alıyoruz. Keyifle içiyoruz, aklınızda bulunsun. Sıcağın en azından biraz geçmesini bekliyoruz. Bu nehir tarafı birazdan gölge olacak, sonra oraları gezeceğiz. Ganj Nehri dediğim gibi Hindular için bir tanrıça. Mesela kimisi geliyor burada yıkanıyor. Yeni bir çocuk doğduğunda bu Ganj Nehri'nin suyundan böyle biraz su içiriyorlar. Halbuki su aslında temiz değil ama onu içiriyorlar. Ve muhtemelen vücuda artık belki de bağışıklık kazanıyor bu tarz şeylere karşı. Küçükten aşılanmaya başlıyorlar. Bu şehir yaklaşık 3000 yıllık. Yani Hindistan'ın en eski şehirlerinden biri. Benim tahminim önceden bu nehir çok temizdi. Etrafı yemyeşildi, cennet gibiydi. O yüzden bu kadar ünlendiğini düşünüyorum. Ama yakın zamanda popülerleştikçe, Hindistan'ın nüfusu arttıkça, yaşam şekli değiştikçe bu nehri biz biraz böyle daha bir kirli olarak biliyoruz. Ama ben öncelerde öyle olduğunu tahmin etmiyorum. Şimdi bakın nehir kenarındaki yerler sanki biraz terk edilmiş gibi ama önceden bu nehir kenarında hep saraylar olurmuş ya da önemli tapınaklar. Şimdi baktığınızda ne olduğu anlaşılmıyor. Onların kimisi atıyorum giriş katı dükkan, üst katı ev, çatı katı ise terk edilmiş bir tapınak olabilirmiş. Oralarda rahipler kalıyormuş. Arada tek tek oteller var ve yine burada ölü evleri var. Şöyle ki buraya gelip ölmek isteyenler, artık yaşı çok ilerlemiş, ciddi rahatsızlığı olanlar buralara gelip ölüm evlerinde kalıyormuş ki burada ölüp, burada yakıp, burada yakılıp külleri nehre bırakılsın diye. Burada ölmek de kutsal sayılıyor. Yani o anlamda da bir ölüm turizmi var diyebiliriz burada. Tabii bunların hepsi parayla oluyor, ücretsiz değil. Biraz soluklandık. Ama hava çok sıcak ya. Şimdi buranın en sıcak olduğu dönemler Mayıs ve Haziran'mış. O dönemlerde hava sıcaklığı 48 dereceye çıkıyormuş. Hissedilen daha da çok olabilir. O yüzden yani buranın yazında buraya bence gelmemek gerekiyor. Buranın yazı da işte Nisan, Mayıs, Haziran gibi. Şimdi biraz bu ölü yakma törenlerinden bahsetmiştik dünkü videomuzda.
Şimdi ölüler yanarken bazen tamamen yanamayabiliyor. Hele bir de fakirse çok fazla odun alamıyor. Atıyorum yani kolu, bacağı, kafatası o şekilde nehre bırakılıyor. Zamanla bu inanılmaz bir sağlık problemi oluşturmaya başlamış. Buradaki hijyeni, habitatı bozmaya başlamış. 1980'lerde hükümet şöyle bir şey geliştiriyor. Et yiyen kaplumbağaları bu nehre salıyor ve o kaplumbağalar şu an günümüzde dahi bu kalan parçaları yiyebiliyormuş. Ganj Nehri'ni bu şekilde böyle kısmen temizliyorlarmış. Ganj Nehri içinde kendi kendini temizler diyorlar. Çok ona inanmak bence doğru değil çünkü görüyoruz temiz değil. Ama bu gibi alternatif çözümlerle biraz sonuca ulaşmışlar. Şimdi burada günde ortalama 2000 beden yakılıyor. En çok yakılan da şu Manikarnika denilen yer. Buraya tekrar geldik. Şu üste çıkmaya çalışacağız. Üstten izlenebiliyor. Bakın şurada ölüler yanıyor. Şu üstten izlemeye çalışacağız bakalım. Namaste. Namaste. Balsi apna resva bolo. Odunları görüyorsunuz. Burada çok yani bir odun piyasası var inanılmaz bir şekilde. Mesela salgında o kadar çok insan ölmüş ki odunları yetiştirememişler. Normalin 3 katı 5 katına insanlar yakılmış buralarda. Şu an ortalama 40-50 dolardan başlıyor bir yakım. Bu 300-400 dolarlara kadar çıkıyor. Eğer imkanınız varsa, varlıklıysanız tabii daha çok da verebiliyormuşsunuz. Yani normalde bu alan daha büyükmüş ama kenarda inşaat çalışmaları var. Burayı daha kullanışlı hale getirmek için. Dün burayı nehirden çekmiştik. Bir sandal kiralamıştık. Her gün burada yaklaşık 2000 kişi yakılıyor. Yakılmadan önce ölü bedenler önce nehirde yıkanıyor. Sonrasında bu odunların üstüne bırakılıyor. Bir bedenin yakımı yaklaşık 2 ila 4 saat sürüyor. Sonrasında da kalan parçalar ve küllerle birlikte nehre bırakılıyor. Tabii hepsi belki nehre gitmiyor ama o artık biraz sembolik. Yani bir şekilde o anladığım kadarıyla külden bir parça bile nehre ulaşsa yeterli oluyor. İnekleri görüyorsunuz. Ölülerin üzerinde taze çiçekler olduğu için inekler onları yemek için buraya geliyor. Arada köpekler de gelebiliyormuş. Onlar da kalan parçaları, beden parçalarını yiyebiliyormuş. Bakın şu turuncuya sarılı olan ölü beden yeni yakmaya başladılar. Burada 24 saat hiç durmadan ölü yakılıyor. Bakın köpekler de geldi. Ve şu an burada herhangi bir koku yok. Normal odun yanınca bir koku gelir ya, sadece o var. Bunu yukarı taşıdılar. Niye bilmiyoruz. Yani bütün bedenleri ortaya koyup yakmıyorlar. Bakın şurada ayrı bir tane yakılmış. Şurada ayrı bir beden. Hepsi ayrı ayrı. Olur ya, buraya gelirseniz bakın buradan ücretsiz izleyebiliyorsunuz. Buralarda sizden para isteyenler olabilir ama aslında hani yani biz kimseye para vermedik, siz de vermeyin. Tamamen ücretsiz. Yine biz ara sokaklara daldık. Artık Ganj Nehri tarafını bayağı çektik. İkinci günde ölülerin yakılmasını gördük. Ama önceki videomuzda daha detaylı anlatmıştık bu konuyu. Yani yerler maalesef işte gördüğünüz gibi
Arada da inek pisliği olunca o çok kötü oluyor. Kimisi yalın ayak geçiyor buradan. Bir tane de mesela işte. Sürekli yere tükürme olabiliyor, o normal. Bu da maşallah. उसको मैं बोलूंगा ना उधर वाले को Allah. Bir boynuz atsa vallahi hastanelik eder. Bakın şimdi orası restorandı. Yani hayvan ne yapsın, oraya pisledi. Namaste. Tabii bu labirentlerde yol bulmak biraz zor, kayboluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ölüyü taşıyorlar. Yakmaya gidiyor, yakılmaya gidiyor. Hindistan'da neden buzlu bir şey içmemeniz gerekiyor onu görüyorsunuz aslında. Şu buz. Buradan bir lassi aldığınız zaman onun içine bu buzu koyuyor. Ya da başka bir restorandan buzlu bir şey içerseniz bir benzeri olabilir. Bakın burada da insanlar yiyor lassiyi. Hindistan'da 20 gün gezmek nasıl? Ve son 2 gününü Varanasi'de geçirmek. Evet. Biz şimdi geziye Zordu. Mumbai'den başladık. Mumbai kısmen tabii düzgün yerdi. Bizi en çok zorlayan Agra ve Varanasi oldu. Buralar çok keşmekeş, hijyen problemi de var. Yani bu zorlukları bilip gelirseniz sorun yok. Ama hiç çok böyle dünyayı gezmeye tecrübeli değilseniz, yurt dışına pek çıkmadıysanız Hindistan'a bence gelmeyin deriz. Burada pembe bir tablo yok tabii. Biz çok Evet. keyifli gezdik, çok güzel bahsettik hep. Güzel anılar gerçekten biriktirdik. Ama kolay değildi kesinlikle. Ama hani bunu tecrübe, yani bunu derken en azından bu tarz ya da buna yakın bir iki yere gittiyseniz ya da yani biraz tek başınıza gezdiyseniz ondan sonra Hindistan'a gelin deriz. Yani hani şöyle bir laf var ya, Hindistan acemiler için, yeni başlayanlar için değil diye. Evet. Gerçekten öyle. Hijyen konusunu bir kenara bırakıyoruz. O hani ona söylenecek bir şey yok yani. Öyle bir şey yok çünkü. Evet. Evet yani hani tamam, sokaklar pis, bunu ayrı tutuyoruz. Onun haricinde insanlar hep güler yüzlü. Bize Kesinlikle. iyi şeylerle buradan ayrılıyoruz. İyi anılarla. Kötü bir tecrübemiz olmadı. Kesinlikle. Yani ne zaman bir şeyde takılacak olsak, bir adres arıyor, bir şey bakıyor olsak hemen kenardan köşeden yardıma geldiler. Evet. Gideceğimiz yere kadar bıraktılar. Hiç olumsuz bir şey gerçekten yaşamadık. Varanasi'de ya buraya gelmesi biraz zor. Hindistan'ın o popüler şehirlerinin bayağı dışında. Trenle gelseniz çok uzun sürüyor. Evet. Tren de çok konforlu değil. Hani yatak var ama bizim 2 trenimizde de böcekler vardı. O yüzden çok treni de tercih etmiyoruz. Şehirler arası taksiyle gidilebiliyor ama burası uzak kaçıyor. Buraya biz uçakla geldik. Uçakla da buradan Mumbai'ye gideceğiz. Yani o arası bile 2,5 saat. Uçakla Evet. 2,5 saat. Epey uzak. Ve para harcıyorsunuz burada. Bizim gezimizde bize en çok para harcatan yer buraydı. Çünkü uçak biletleri pahalı. İç hat uçuşları neredeyse kişi başı $100'dan fazla verdik biz. Fazla. Hayır, bu Varanasi'den Mumbai'ye biz $300 verdik 2 kişi için. Ama Delhi'den Varanasi'ye 2 kişi için $100 verdik. Yani bir ayağında kesin sizi zorluyor. Ama gelinir mi? Böyle şeyleri tecrübe etmek istiyorsanız, bu zorlukları, bu değişik ritüelleri görmek istiyorsanız, fotoğrafçıysanız ilginizi çekebilir. Ama ben böyle rahat rahat gezeyim, çok bu gibi şeylerle de işim yok diyorsanız hiç gelmeyin. Yani ben ilk akşam Varanasi'yi görünce biz burada 2 gün açız dedim. Yani Evet. hani hiç yiyecek bir şey bulamayacağız gibi düşündüm ama otelimizin restoranı çok iyiydi. Hani şükür ki. Evet. Yani burada gerçekten ciddi bir hijyen problemi var.
öyle böyle dört dörtlük bir seyahat Yok, kesinlikle kesinlikle. beklentisi olanlar Varanasi'ye hiç gelmesinler. Ama iyi ki geldik diyor muyuz? Kesinlikle. Diyoruz. Bir kere tecrübe edeceğimiz şeyleri tecrübe ettik. Ben Hindistan'a ilk defa geliyorum. Zülal Ben de de öyle. Yani genelde beni hep daha önce gelmiştir diye düşünüyorlar ama bir fırsat olmamıştı. Özel bir sebebi yoktu. Beraber geldik. İyi ki geldik. Kesinlikle. Çünkü yani buralara böyle ben defalarca gelmek isteyeceğimi zannetmiyorum. Tekrar da gelmek isteyeceğimi çok zannetmiyorum. Ama ben çok sevdim. Ama yine de bu sosyal medyada gördüğünüz gibi düşünmeyin. Her yer Hayır. öyle değil. Kesinlikle. Yani güzel otelde kalırsanız, güzel restoranlarda yerseniz gayet steril bir şekilde gezinizin büyük kısmını çözersiniz. Ve insanları da güzel. Ben çok içerledim o konuya. Evet, evet. Yani sosyal medyada anlatıldığı gibi insanlar değiller. Yani biz 20 gündür sokaktan da yedik. Yerel yemekleri yedik. Mideyi hiç bozmadık. Hasta da olmadık Allah'a şükür. İnsanlar konusunda insanları gariban. Bakışlarından onu görüyorsunuz. Sosyal medyada etkileşim almak için öyle absürt paylaşımlar yapıyorlar. Yok işte arkalarında yereller kameraya bakıyor. Kadın giyinmiş, plajda giyeceği kıyafeti sokakta bu halkın arasına karışarak giymiş. O zaman tabii ki tip tip bakarlar. Yani çok Ama kalabalık, hani normal, o da normal. Nüfusu oranladığında o tarz insanın fazla olması da normal ama bize hiç denk gelmedi. evet, yani biz öyle 20 gündür hiç denk gelmedi. kötü bakışlar görmedik. Bakışlar genelde meraktan. Evet. Soruyorlar neredensin, fotoğraf çektirebilir miyiz? Genelde bizim tecrübemiz böyleydi. Küçük çocuklar dokunmak için izin istiyorlar. Evet. Ya dokununca mutlu oluyorlar yani. Hani çok ayrı bir psikoloji. Hindistan'la ilgili genel bir rehber video yapacağız. Hindistan'a gelmek istiyorsanız vizeydi, hangi şehirde ne kadar kalınır, nerede konaklamalı gibi. O videomuzu da yapacağız. Çünkü her videoda ayrı ayrı onları anlatmak biraz gereksiz olacak. Hindistan'a gelmek isteyen, Hindistan hakkında gerçekten bizim gözümüzden en azından doğru bilgiye ulaşmak isteyenler Kesinlikle. o videoyu da izlesin diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bak- Bütün bizim video boyunca oradan bizi öyle izledi. Bu adam kötü niyetle izlemedi ki. Yani hani Yok. merakından bakıyor. Gülümsüyor hep, evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bak yine oradan bakıyor. Say hello.